everything ทุกอย่างที่มันจะไม่เกี่ยว keep remind yourself ตลอดลูกทุกอย่างจากไม่ everything not relate to the non-relating itself all the time จะได้ล้างกันตลอดเลย so it keep on dissolving ใครช่วยกันตลอด help one another through extinction through releasing no gap or interruption but continuously with great compassion ทุกอย่างไปด้วยกันเลยลูก everything หาตลอด have ไปด้วยกันเลย great compassion continuously มัวแต่อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับ if you still have something to do with something that is only creating karma นอกจากจะไม่ได้ช่วยกันแล้วยังตอกย้ำซ้ำ not เติมความ only you not helping or blessing the beings but you create more worries for them create more difficulties for them not attached to the non-attachment ทีละอย่างสองอย่าง itself อย่างพร้อมกัน with everything not just one thing at a time but everything from mind the mind itself not just one direction or two directions but everything at once ตลอดเวลาเลยลูก all the time จากไม่ตัวไม่ everything ตลอดเลย from mind the mind itself all the time to be enlightened and blessed all the time เหมือนกับดับล้างช่วยกันตลอดเวลาเลย help one another through absolute extinction all the time อย่างลูก everything เพราะว่าทุกอย่าง don't forget the word everything because that is the essence of great compassion ใช้ไม่ได้ลูกอมต้องนี่เลยสีไม่เคี้ยวแล้วสีลูกอมช่วยไม่ได้คายทิ้งไปเลยลูกอมคายทิ้งไปเอาสีเม็ดเคี้ยวๆอย่าอมนะเคี้ยวให้แตกคืนเคี้ยวให้แตกก่อนเมื่อคืนอมนะอมมาลิ้นเปื่อย ดับล้างกันตลอดเลยลูกทุกอย่างก็ It's the same as you having absolute extinction พร้อมกันไปพึบเดียว to help bless one another continuously use the word everything ดับไม่ดับไม่ได้ is only to come to the total extinction for oneself ตัดช่วยไปด้วย but for others cut the cutting itself จากไม่ตัวไม่เอง For ตลอด might เลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง the mind itself all the time with everything แล้วมันจะยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้าง so it will be beyond the narrowness or the wideness มีสติล้างกันไปเรื่อยๆ remind yourself ไม่มีอะไรเยอะเลย just keep remind yourself constantly จากไม่ตัวไม่เองเนี่ยมองไปตรงไหนมันก็ดั From บล้างไปตรงนั้นแหละลูกมอง the ไปตรงไหน mind ก็ดับล้างไปตรงนั้น from mind the mind itself whatever direction you look at ตัวไม่เองมองไปตรงไหนก็อะไรเนี่ย to help dissolve มองไปตรงไหนก็จ้ำ in that เอง direction มองไป you look กระทบตรงนั้น but if you don't use mind the mind itself เองเนี่ยเรียบร้อยเลยลูกทุกอย่าง whatever direction you look you confront ตรงนั้นโปรดไปโดยปริยาย
The only way to bless is to use mind, the mind itself. From not grasping, the non-grasping itself, from not attached, the non-attachment itself with everything. Not to not attach to anything, but not attach to the non-attachment itself. If you fixate only to detach from things, that is still a fixation just for oneself. But everything from not attached to the non-attachment itself is how you release from that non-attachment. Once you used not attached the non-attachment itself, you can help release the samsara in that way, not just for yourself. Together, simultaneously, with the elements, 4 elements, even the gap in the air, make it imbalance, nibbana and samsara. From not grasping, the non-grasping itself with everything continuously. Have great compassion. In that way, you don't have to wait for the Buddha to come and be enlightened to help you. If to cut is to cut and help others. Don't fixate on detaching from anything, or be absolute extinction for yourself. Have absolute extinction for yourself. It's not for grasping. It's not for ending for yourself or for oneself. Have great compassion to help the samsara. End for the samsara, not just for the ending for yourself. To help the samsara to end. That is you having a great compassion. So use the word everything. In that way, if you won't just fixate on not grasping on just things, but not grasping on the non-grasping itself. It means everything is everything, not just anything. From the mind itself, it means everything simultaneously. It's not to mind anything, but everything. Be careful not to turn to do something just benefit for yourself. Great compassion granted to you, so keep on giving. Extend the great compassion to everything. The mind itself means everything.
ให้จับประโยชน์ตนนั่นน่ะประโยชน์ตน So you ประโยชน์ตน won't fixate on just benefit for yourself. Will come out of that ดูประโยชน์สังสารวัฏโลก to the benefit of the samsara. มันไม่ใช่แค่ไม่เอาตัวไม่เอาเองไอ้อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยคือทุกอย่างโลกทุกอย่าง From not grasping, the non-grasping itself with everything. It means everything. นั่นแหละมันจะกลายเป็นว่างล้างช่วยไปด้วยกัน That way it will help มันจะไม่ใช่ว่าง dissolve แค่ว่าง through emptiness. Continuously, all the time, from not relate to non-relating itself, all the time, have great compassion and make conclusion for the samsara. This, how can you be enlightened for the samsara continuously? Mahabarami, Mahabodhisattva, Buddhas, and all Arahants become one with the samsara without having any separation or division. When it is together simultaneously with everything, so you can be enlightened with the concepts of for the benefit of others. It is all in everything. In the word everything, it means all four elements and all beings. Everything, including Mahabarami, Arahants, Buddhas, and all beings. That is everything. No separations. That is great compassion. To have great compassion is to liberate all and everything through extinction, all elements, samsara, beings, humans, non-humans, everything. No karma will be left. The karmic difficulties is one of the attributes of a samsara. Through meditation, mindfulness, that is how you create karma and fix those karma onto the four elements in this samsara. Whatever you left on the four elements, it will affect any being that come around that area. If you leave out the compassion on any element, any being come across that will receive whatever you leave behind.
So everything has to be not grasping, the non-grasping itself, everything together. ในสามประวัติมันขยันปลุกเสกการใส่ธาตุสีดินน้ำลมไฟ In the samsara, ปลุกเสกกันตลอ all ดเว being ลา always create karma ส่วนล่างกันตลอดเวลา and lift มหาบุญนา certain ล่างกันตลอดเวลา certain karma ดอนแล้วไม่จำไปเว้นช่วงตรัสรู้แล้วตรัสรู้ around ตลอดองค์พุทธามหาบารมีอรหันต์เจ้า and that is อริยเจ้าทั้งหลาย the Buddhas, ส Arahants รุปเนื้อหาตรัสรู้ and Mahabaramis ทุกอย่างก็ had to จะ come ไม่ help เหมือนกัน help ตลอด clear out whatever karma or karmic difficulties that are left ตรัสรู้ช่วยกันตลอด through enlightenment. ต่อไปมันจะได้ไม่เว้นช่วงพุทธันดรไม่เว้น So ช่วงพุท we all ธันดร have to come to the conclusion of enlightenment เดียวกันทั้งหมด to help dissolve or whatever karma or karmic difficulties that are left in the samsara. เมื่อสติมหากรุณาขึ้น Remind yourself with the great compassion reminders ทุก constantly. อย่าง Everything. Use the word everything. ทุกอย่าง From mind, the mind itself, everything. มหากรุณาดำริ Have ขึ้น great compassion intention เป็นมหากรุณา and remind yourself. เอง Use one of the sentences, the phrases I have given you with the word everything. ในอากาศมีวิบากไหมล่ะในอากาศ In the air, there's also karmic difficulties ในอากาศ left เนี่ย there. มีวิบากไหมน้อยไปสิ Plenty, กี่ชั้นก็อยู่ในอากาศ no matter what levels. From mind, the mind itself together with everything, from not grasping, the non-grasping itself. เหมือนกับอนุภาพมาล้างช่วยกันตลอดลูกชายช่วยหลุดช่วยตลอด This ล้าง way ตลอด it is to help one another through extinction and emptiness, clear out and ก็เลิก dissolve เป็นหมูหมาก็เลิกเป็นหมาแล้วแมวก็เลิกเป็นแมวตัวเองก็เลิกเป็นตัวเองแล้วนะอะไรก็เลิกเป็นอะไร existence ไปเอง all kinds, all forms of existence will be dissolved. Everything is from abstain. From abstaining itself. It is not to abstain from anything, but abstain from abstaining itself. It's not to abstain from the samsara. You cannot bless the samsara or liberate the samsara from cutting yourself off the samsara. So abstain from abstaining itself, everything. So the power of emptiness and extinction will help liberate the samsara. Because we've been creating this belief that we have to grasp on for oneself. We lack great compassion.
ตัวไม่เอง from mind ชัดที่สุดแล้ว the mind itself เรียกว่า with ตัดตัว everything ตัดเอง it is ไม่ได้ตัดอะไร to cut the cutting จากไม่ itself ตัวไม่เอง not to ไม่ cut เอาแล้วมันตัดตัวตัดเองเรียบร้อย anything ไม่ตัดไม่ mind the mind itself means like you cut out you switch off the main cut out ไม่ได้ตัดจากอะไรนี่แบบมาหาห้องน้ำ to cut off from the cutting itself ช่วย it is for everything not just one thing at a time that is to have great compassionเฮ้ยมันนิ่งขึ้นมานี่ไม่ใช่แล้วลูกก็จับไม่ตัวไม่เอง if you go back to the stillness that's not it so remind yourself instantly to cut the cutting itself if you are still with your stillness there's still something there it's anicca ทุกอย่างอนิจจังหมด everything is anicca มันสร้างขึ้น so what is it that is having that stillness what is that stillness it is something you made up เป็นภูมิ something you create ภูมิจิตภูมิธรรม so it become a becoming become a realm of existence that stillness ทำทั้งหลายที่บริโภคขึ้นมาอยู่ขึ้นมายึดทั้งหลายนั่นแหละ all dharma that you have created สร้างของวัดขึ้นเอง the mind state ไม่ได้ช่วยอะไรเลยประโยชน์ตนก็ไม่ใช่ spiritually that you have ประโยชน์ created ท่านก็ไม่ใช่ that is no use that is useless not for yourself not for others ไม่ทวงอีกประโยชน์ตนก็ไม่ใช่มันมีแต่หลง it's ตน not good for yourself ประโยชน์ตัวก็ไม่ใช่มีแต่หลงตัวบริโภคขึ้นมา and อยู่ not บริโภ good คขึ้นมายึด for others you assume up and you are deluded in attaching to it ไม่เกี่ยวกับมหาวนาอะไรสักนิดเดียว and that has nothing to do with great compassion มหากู not a little bit only กูของพวกกู for oneself to attain for oneselfดังนั้นคำว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนี่ก็คือล้างพร้อมกันไป so the benefit for both others and yourself it means ดับล้าง to ว่าง clear พร้อม out กันไป through extinction simultaneously พร้อมกันไป to help release and release simultaneously ถ้ามันดับล้างพร้อมกันไปว่างล้างพร้อมกันไป You ใน can't ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเนี่ยจะบอกให้เลยว่าสติไม่ใช่นะ liberate and release simultaneously ตบะฌานญาณ together ก็ยังไม่ใช่นะ so meditation อะไรขันธ์ mindfulness ไม่ใช่ในขันติเนี่ย perseverance ไม่ใช่นะ patience มันทะลุความทนไปแล้ว all this had nothing to do with แต่จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง from not grasping ขันติไปเรียบร้อยแล้ว the non-grasping itself จึงมัวมาขันขึ้นไปขันขึ้นมาอยู่ it ไม่ goes ได้ beyond on those ท่านทำที่ all body ทั้งหลาย mind ทั้งปวงเนี่ย and on the dharma that you have created or assume up ชั่วผู้ชั่วคราวไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาเป็นภูมิเป็นภพเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยไม่งั้นมันจะสร้างสารวัตรขึ้น you cannot fixate or attach to any dharma otherwise you will create a realm of อย่างพระเจ้าไม่ existence เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยแล้วจะ So เรียกว่า everything อะไรสติสมาธิ
not relate เรียกว่าอะไร to the non-relating itself, how can you call it anything? How can you give a name to anything? จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันไม่มีความหมายต่อแล้ว From not ไม่จัดว่าเป็นอะไร relate to the non-relating itself, you cannot call anything ไม่จัดว่าเป็นอะไร anything แล้วไม่จัดว่าเป็นนิพพานด้วย or give anything a name. เพราะจัดว่า Even เป็น nibbana เป็นทิฏฐิทันที Nibbana isn't even เพราะ nibbana because once you said that nibbana is something that is about concept, about perception, about idea already. แปลกนะฟังให้มันสลายดีๆทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เอง Everything ก็เรียบร้อยแล้ว is from mind, the mind itself. ไม่มีความหมายต่อแล้วลูก That ไม่จัดว่าเป็น ends อะไร on the meanings, significance that you have creating. หรือว่ามันภาพเป็นการดับล้างด้วยกัน That is the power of extinction. พอเนื้อหาสรุปมหากรุณาสรุปทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเองนี่สติก็ไม่เกี่ยวกับสติมันมีแต่ไม่เกี่ยว Once you make a conclusion of great compassion, not relate to the non-relating itself, เพราะว่ามันไม่เกี่ยวมีทั้งตัวไม่เกี่ยว mindfulness มันก็เลยไม่เกี่ยว doesn't have anything to do with that at all. So it becomes meaningless. ลงไปล้างมันต่างๆ สติก็อนัตตาเราผู้มีสติก็อนัตตา The one who is having mindfulness is anatta. The mindfulness is anatta. You cannot hold on to any of those. ทุกอย่างก็จากไม่เอา So everything is from not grasping, the non-grasping itself. That's the conclusion. ตาเราผู้มีสติก็อนัตตา Because you cannot ผู้มีสติ grasp on to that mindfulness. เอาไม่ได้ทั้งคู่ The one who is trying to hold on to that mindfulness is anatta, is anicca. เอาไม่ได้ทั้ง The mindfulness itself is anicca, is anatta. You cannot hold on to any of those. นั่นแหละจึงเป็นที่มาของ So มหากรุณา that is บัญญัติในทุกอย่างก็ไม่เอาตัวไม่ the เอา origin ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง of the great compassion phrase of everything, not grasping, the non-grasping itself. ผู้เอาหมดตัวผู้ไม่เอา So no more self, no more self to grasp onto anything. ตัวผู้ไม่เอาพร้อมกันทั้งสังสารวัฏ The one who is grasping and the one who is not grasping. นุสติแห่งการล้างกันในนุสติเองเรื่อย Keep remind ๆ yourself มันไปลูกมันไม่ and มี clear อะไร out that reminding. ถ้าปวด Just keep on doing ไม่ that. พาปวดแล้วเนอะ It's not difficult or complicated. สาพาปวดมาตั้งนาน Blessing sentient beings is not that มัน difficult. ไม่ยุ่งสรุปให้มันไม่ I'm ยาก not telling you to do anything complicated, only easy and simple. เวลาโปรดจริงๆมันไม่ได้แค่โปรดสัตว์มันโปรดหมดทั้งสัตว์ทั้งไม่ใช่ It's สัตว์ not just to bless sentient beings or just beings. เวลาว่างล้างกันจริงๆ But เพราะว่า once ล้างไปหมดแบบไม่มีเส้นแบ่ง You come to the total extinction สัตว์ไม่ and ใช่ give that out. ล้างพร้อมไปทั้งหมด It wipe out everything, แต่ช่องว่าง cleansed everything, ล้างพร้อมกัน more than just beings.
That is great compassion without separations, without ไม่ divisions. ใช่บอกว่าโปรดสัตว์แล้วก็อยู่แค่โปรดสัตว์ Not to bless just จริ sentient ง beings, ของท่านเนี่ยมันคือทุกอย่าง but the truth เรียก is ว่าสรรพสัตว์และ the great compassion แต่ทุกอย่าง is for everything, เนื้อหาเดียวกันไป not just the beings, to have the same essence throughout everything. แต่อย่างนี้ไม่ยุ่งยากในการโปรด It ไม่ใช่ not โปรดแต่ละทีมองหากูจะโปรดใครดีกูจะโปรดใครดี in this way that I just said. โปรดตัวผู้โปรดก่อนดีไหม It's very very simple. You just จะ bless โปรดใครดีกู to จะโปรดที่ไหน everything ดีกูจะไปโปรดที่ไหนดี without having to โปรดให้ choose ตัวไปโปรดก่อนจะดี or find anyone or anything to bless, มัวแต่หาที่โปรดอยู่ได้ but it's for everything. ทุกอย่างสิทุกอย่าง It's everything. 所有一切ทุกอย่างตัดกาดิไม่ต้องไปมองหาเลยโปรดอะไร You don't have to look for ตัดกา what เลย to ทุก bless อย่างเลย or where to bless, but everything จากไม้ตัวไม้เอง from ทุก mind, อย่าง the mind itself. ไม่ใช่มองตรงที่ everything จิตวิญญาณเห็นครับทุก Not อย่าง just look at the being or spirits, but everything. ทั่วถึงนั่นเองมัน It ทั่วถึ will งนั่นเอง throughout, cut through all. โปรดไปเรื่อยๆ automatically ทั่วถึงนั่นเองอย่างนี้ไม่เป็นภาระเลยไม่ได้นอนอยู่แค่สรรพสัตว์อย่างเดียว In such a way, there is no burden. You don't have to look for or focus on blessing just the beings or any form of existence, but everything, everything. หินดินทรายอะไรว่างล้างเสมอกันหมดเลย Earth, stone, pebbles, เสมอกันทั้งหมดดับล้างเสมอกันทั้งหมดเลย everything. Through extinction and emptiness, มีผลที่มัน bless them all. เพราะมัน bless everything all. แล้วเขาจะเกาะกันอยู่แล้วเขาจะเหนียวล้างกันอยู่แล้วมันมีผลที่กันหมดเลย The effect will cut through everything.จากไม้ตัวไม้เองคล้องไปเลยลูกทุกอย่าง From คล้อง mind, ไปเลย the mind itself simultaneously ไม่ต้องไป with everything. แน่กว่าสรรพสัตว์ที่ไม่ใช่สรรพสัตว์ Don't have to separate beings จิตวิญญาณ or ไม่ใช่จิตวิ non-beings, ญญาณ spirits or non-spirits, สังสารวัฏหรือไม่ใช่ samsara ไม่ต้องจำแน or ก non-samsara. Don't have to separate. จะไปหลงจำแนกได้ตัว That หลงจำแนกมันจะเป็นจุดบอดจุดบกพร่องทันทีในเนื้อหามหากุศล Once you are deluded in separating, that is wrong for the great compassion. Not attached to the non-attachment itself. It is to mean everything. Everything. Don't come within yourself.
and don't focus or fixate, just to not grasping. นิสัยมันอดจะแค่ไม่ได้ That's the old habit to be limited, to limit, มหากรุณาเปิดให้ได้ to have great compassion หายมหา is to open up. Have to carry that out. ต่อไปมันจะได้ไม่มัวแต่ไปหลงสวดมันที่ปากมันที่ปากมหากรุณานาโถทิฆาที่ปากจริง So you stop being deluded มหากรุณาไปด้วยกันจริง in chanting about just Mahakaruna or great compassion, but be and have great compassion.ต้องเลือกสรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์นั่นมันจะทำให้ล้างแบบตกเถียงกันไปเลย By not choosing beings or non-beings, คุณจะได้ไม่มัวแต่ไปหลงเลือก you can help bless imbalance throughout everything because you don't have to choose. You won't be limited in that way. So it's all together, everything at once. โดยเนื้อหา Have the same essence. With Arahants, it's the same. It's not complicated. They just use everything. Used everything. Might, the might itself, not attached to the non-attachment itself, in blessing the samsara through extinction and emptiness. Arahants also used this assume up words. And once they used or recalled the samsara and everything around them become the same accordingly. Keep on. Remind yourself with the word everything. Use the word everything. From might, the might itself, with everything.
คนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องไหม้ตัวไหม้แค่ไหม้ไม่พอเหรอแค่ไหม้ไม่ได้เหรอก็มัวแต่แค่ Someone asked me like how ออกจากแค่แล้วทีสิ why it has to be might, the might itself. Can it be just might? So if you just might, it's still limited just might and fix it to might. แค่ So ไม่ใช่แค่ว่างไม่ว่าง it's not มันไม่ at ใช่แค่ anything เอาไม่เอา or be at anything. It's not about grasping สิ่งที่มีขอบ or attach or not attach. It is something that has no limit, that is Mahasunyata Nibbana, to liberate the samsara. ทำไมยังไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เองก็ไหม้ It has to be ตัวไหม้ might, the might แค่ itself, ไหม้ because might dissolves might, not just might. ไหม้ตัวไหม้เองจับไม่เอาตัวไม่เอาเอง From might, the might itself, from not grasping, the non-grasping itself, from not attached to the non-attachment itself, everything. From not grasping the non-grasping itself, with everything, it helps dissolve on the past and present cause of suffering, on karmic difficulties from any cause of suffering, all be dissolved. It's not to not relate to feeling, but to not relate with the non-relating itself. Not to try to cut from any feeling, but not relate to the non-relating itself. Disengage, the disengagement itself, not to disengage from anything, any drowsiness or any feeling you're having. Don't have a conflict or fight with drowsiness. Nibbana to clear out any obstacle, any feeling. Don't try to run away or resist any feeling or any obstacle. Don't leave samsara for me. Ahosi. ต่อไปมันจะได้หมดคตินิยมไอ้พ้นจากอะไรนะหมดคตินิยมข้อนี้เลย In the future, so no more traditional ideas about trying to be free from anything or try to detach from anything, but it will become just having great compassion for the samsara, vimutti and nibbana for the samsara, not for oneself. Each and every phrase and sentence I have given you, that is great compassion essence.
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง and that นั่นแหละเรียบ will ร้อยแล้ว benefit มันไม่อยู่ others แค่ไม่ยึดละ in the samsara, แผ่ไปเรื่อยๆ everything in the samsara. ดูภาพแห่งความไม่มี Once ขอบเขต you เริ่ม record ล้างออกไปแล้ว or remind yourself using the sentences, the power will radiate out already automatically every time you use it. มันง่วงแล้วให้มันหลับไปเลยไม่ได้เหรอ นี่ไม่ได้บอกว่ามึงอย่าหลับนะไม่ได้บอกเลยไม่หลับก็หลับสินี่บอกเนี่ยทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองที่บอกอยู่เนี่ยไม่เกี่ยวมันยิ่ง I'm not telling you not to fall asleep. If you want to fall asleep, you go ahead. I'm just telling you not relate to the non-relating itself with everything. ไปหลับไปไกล So ได้ไหม if you feel drowsy and want to sleep, feel sleepy, go away from me. หลับต่อหน้ามันจะเป็นกรรมเป็นเวร Go away from me. Stay away from me. Because if you fall asleep in front of me, that is a big karma. ที่มีในระหว่างต่อหน้าประพักนี่มันเป็นเรื่องนะ Because I'm reflecting the truth, and you fall asleep in front of me while I'm giving the truth. That is a big karma, very serious karma. สิ่งที่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนะลูก Something ไม่ that's เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว not relate to the non-relating เกี่ยว itself. ไม่หลับก็ไม่เกี่ยว So it's not relating to sleeping ไม่เกี่ยวไม่มีก็ไม่เกี่ยว or not sleeping, ไม่ใช่ไม่มี or having feeling or not having feeling. Nothing to do with that. ไม่ใช่ไม่หลับแล้วโอเคมันไม่ใช่ It doesn't mean that you're not falling asleep that and it's okay. จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ย It has nothing to do with sleeping or not sleeping. ต้องสรุปดี Make a conclusion well. Make a right conclusion. ๆมันตรงต่อรู้สติแห่งการล้างตัวล้างเองนะดี Make it true to the reminders. ๆพลาดโอกาสเลยลืมตาดีๆแล้ว ทุกอย่างเนาะ Everything คืบเดียวเลย simultaneously. ล้างไปโดยปริยาย Automatically. Once you use the word everything, everything will be liberated all at once. ทุกอย่างเลยเหรอ Everything. มันออกจากการเฉพาะพอเฉพาะปั๊บมันก็เป็นผู้สวย Once you use the word everything, you come out สวย of yourself, พอทุกอย่างครับไม่มีผู้สวย come out of any fixation. ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยทุกอย่างลูก Let go of the letting go ตัว itself. ทิ้งเอง Everything. ทุกอย่าง Everything. ทิ้งตัวทิ้งเองทุกอย่าง Everything let go of the letting go itself. ไม่ใช่ไปทิ้งอะไร Not to let go of anything.
Have you used ยัง everything? ไม่ทุกอย่างมึงมหากรุณาก็ยังไม่เปิดนะ If you ไม่ haven't เป็น used มหากรุณา everything, the great compassion hasn't arisen yet. เดินทุกอย่างตลอดเลย Keep using everything, the word everything, keep using it นั่นแหละ and open up. จุดเปิดของมหากรุณาแหละ That is how you open up ที่สรุปอยู่ to แล้ว great มันก็เคยกลาย compassion. เป็นสรุปช่วย Any ที่จบ conclusion แล้วก็กลาย that เป็น you จบ might ช่วย have already, it will become อยู่แล้วก็กลาย to เป็น help หลุดช่วย make a conclusion for the samsara. ทุกอย่างเรื่อยๆเข้า Keep on using the word everything. จากไม่ตัวไม่เอง From เนี่ย mind, the mind itself. จากทิ้งตัวทิ้งเอง From let go of the letting go itself. อย่างทุกอย่าง With everything together with จากไม่ everything. เอาตัวไม่เอาเองเนี่ย From not เอามาแต่ละ grasping ทุกอย่าง the non-grasping itself together with everything. ตัวสำรวมเนี่ยมันเป็นสมุทัยในตัวสำรวมนะ You're composing, trying to compose and reserve yourself. เปลี่ยนผักทิ้งผักทิ้งตัวทิ้งเองไอ้ตัวสำรวมเนี่ยมันถูกประโลกขึ้นมาใหม่ It is an assume up that you created. อุปทานผนวก That is attachment, สำรวมอินทรีย์ delusive อุปทานผนวกอินทรีย์ attachment that พยายามจะยึดอินทรีย์ pull up, ในขณะอินทรีย์ pull together all your senses and your body and mind together. เวลาอินทรีย์มันไม่เอาไปในอินทรีย์แล้วตลอดเวลา Actually, on the senses ที่มันพยายามจะสำรวมอินท and รี your ย์นั่นน่ะ body, your mind กำลังเจริญอุปทาน is anicca. ปฏิบัติอุปทาน So, all the time that you are trying to put together ไม่ได้นะ on your senses, จะทำให้เพิ่มทุกข์มาก you are developing an attachment. ฟังใหม่เนาะฟังกันใหม่ You have to listen again to this เกิดสมุทัย new concept. ให้บัญญัติกันแบบกลายเป็นสมุทัยในบัญญัติ What ทำให้คนเริ่มเป็น that has been used is a kind of language ฟังใหม่ that lead to cause of suffering. พอจากไม่ตัวไม่เองก็ So ตัด you have to แล้ว listen มันไม่ใช่ to what I'm ตัด saying. เลยตัด From เลย the mind itself, this is how you cut ทุกสิ่งอย่างมันตัด cut the เลย cutting itself and มัน cut ตัดตัวตัดเอง cut all the senses and the perceptions in จาก itself. ไม่ตัวไม่เอง You don't have to compose or control or try to contain anything, not with your senses. มันไม่ล็อกถ้าสำรวมมันยังล็อกอยู่มันพยายามจะล็อกเอาไว้อยู่ That is สำรวม releasing, that is unlocking. มันไม่ใช่นะทั้งเรียบร้อยไม่เรียบร้อย It isn't about รู้ไหม being รู้ poised ไหมเล่ามันไม่ใช่นะ or not being ที่เรียบร้อย poised ไม่เรียบร้อยอะ or being in ordered or not in ordered. เออ Have you enlightened yet? ใช่กันเองไปหลงไม่ใช่กันเอง You all are deluded หลงใช่ไม่ใช่กันเอง in thinking that that is right to be poised or not poised.
ว่ายน้ำก็ไปตำหนิอรหันต์พระอะไรว่ายน้ำ Because of the delusion, someone's seeing an arahant taking a swim. ช่วยหนีโอ้อรหันต์อย่า They ว่ายน้ำ start to criticize. แทนที่จะบอกมึงอย่าตำหนิอาหารนะเว้ยมึงเป็นกรรมท่านอุตส่าห์กุณาเอื้อเฟื้อ And that is a trouble for the Buddha to come แต่ and sort อย่า out. ไปตำหนิกันนะเป็นกรรมไม่ใช่ไปห้ามไม่ให้เขาตำหนิตัวเองตัวตำหนิแล้วมันจะตามตัวเอง Criticizing ตำหนิ others, อะไรตัวตำหนิ you create ตามตัวเอง karmic difficulty ซ้ำ for yourself. สิกขาบทไม่ได้มีเพื่อให้สำโรงแต่ว่าเพื่อให้รู้จักขอบเขตว่าทำประมาณนี้พอเลย แต่ตอนนี้ไม่ต้องอนุโลมปฏิโลมแล้วไม่ว่าจะสิกขาบทไหนตัดสรู้ล้างอย่างเดียว Now only get enlightened, be enlightened. For the วันนี้ก็ samsara, เอามาเป็นสัง the วร only บท thing, สิกขาบทนั้นบทนี้ whatever เอา rules ไปเป็นสังวรซะเอง or code of conduct เว้นก็เว้นตัวเว้นเองอย่าไปเว้นอะไร for the แล้ว monks มันจะไม่เป็นสังวร doesn't matter. It's only งดก็งดตัวงด create เอง the samsara. ไม่ต้องไปหลง So งดอะไร anything ถ้าไปหลงงดอะไร abstain มันยังเป็นสังวร from เหมือนกัน abstaining ไป itself. งดอยู่หลงงดอยู่ Don't abstain from anything. If you still abstain from things, it means you still have delusion. Refrain is to refrain from refraining itself, not to refrain from anything. อันนี้ต้องสรุปทุกกลับไม่ใช่แค่พัฒกลับสรุปทุกพุทธันดร Have to make conclusion เดียวกันหมด for every Buddha's time. The same essence throughout. ไม่ได้มีความประสงค์ให้ใครเป็นใครหรอก I'm not having an intention to make anyone to be anyone, to make anybody to be anybody. คนนี้งดตัวงดเองมันก็ไม่หมดตัวผู้งดไง If you don't มันยังมีผู้งด abstain from abstaining itself, มันก็ไม่หมด you ตัว still ผู้ have เว้น self. มันยังมีผู้เว้น In doing the เป็น abstaining, สังสวัฏอยู่ that is still a form of samsara. ยะก็ตามหรือว่าสังวัฏอะไรก็ตาม Even it is a samsara for noble ones, it's still a samsara. คนไหนงดตัวงดเอง If you มันก็ยัง don't ไม่หมดตัวผู้งดไง Abstain from abstaining เป็น itself, สังสวัฏอยู่ that is still self, นิยะทั้งหลาย and ก็ that เป็น is สังสวัฏอยู่ samsara, even for the noble ones.ลำบากมันยากก็เพราะมันยังมีตัวผู้ไปคอยงดคอยเว้นนี่แหละ If you feel it is still difficult or uneasy because there is still ตัว self, ผู้งดไม่หมดตัวยาก the self in doing the abstaining or refraining, that why it still have a feeling that it is difficult. ทำได้
ได้ไม่มีก็ได้เหรอมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ที่แน่ๆอรหันต์ก็ไม่ใช่แม้กระทั่งอรหันต์เองนี่แหละ Among just ask Luang Po a question. If Arahant have something, and Luang Po said Arahant can choose to have or not to have, but อรหันต์ที่ไม่มีความหมาย all in all, Arahant is not Arahant. Arahant doesn't have any meaning, เองเพราะอะไร not having เพราะ any มันไม่ใช่ significance. ตัวไม่ใช่เองจะไปหลงเอามาใช่เอามาไม่ใช่ It's still having delusion if you still think that Arahant is Arahant. ฉะนั้นไม่ต้องไปวิจารณ์หรอก So no need to talk about that. อรหันต์เป็นอย่างนั้นอรหันต์เป็นอย่างนี้มันอยู่ที่เราหลงคิดไปเอง If you still think that what Arahants are like is only your delusion in making it up, วิจารณ์อะไร it's เลย your own ideas, own opinions ไม่ใช่เองนะ about what Arahants are เอ like. ง So everything, the mind itself. All the time, the mind itself, from mind, the mind itself with everything, all the time, everything. ไม่ตัวไม่เองนี่ทุกอย่าง Mind, the mind itself is everything. มันจะได้ตัดสรู้ช่วยกันตลอดตัดช่วยกันตลอดจบช่วยกันตลอด So we can help liberate one another through enlightenment. Cut the cutting itself. เนี่ยมันนอกเหนือตัวสำรวมไปแล้วไงจากไม่ตัวไม่เองมันเข้าสู่เนื้อหาของการตัดสรู้ช่วยแล้วตัด From mind, the mind itself ไม่ใช่สำรวมแบบนี้แล้วis beyond trying to contain yourself or contain anything. It goes beyond that. สมัยก่อนพวกจะเรียบร้อยอย่างเดียวจะสำรวมใครเห็นก็ชอบใครเห็นก็ชอบแต่กูเราทุกข์ที่หาย In the past, people still respect and admire monks who are ไม่ quiet บวชแรกๆภาษา and แรก neat นี่นะ and in order, อยู่ but องค์เดียว I felt สำรวมนี่นั่นแหละ troubled แล้วสำรวมเองซะด้วยนะ and uneasy เรียบร้อย because I have to try to เห็นก็ contain ชอบ myself, เรียบร้อยตัวทุกข์ที่หายเลย quiet and neat. มันก็ขังทุกข์ But อยู่ under มันไม่ได้ทิ้งไม่ I จับ suffer because มันไม่ได้จับปล่อยตัว it's ปล่อย not เอง about the releasing itself, มีแต่ from แบบ let go of the letting go itself. โอ้ยไปสอนกัน Been teaching งาน teaching each other to contain and compose. มันไม่ได้บทสรุปเนาะ Because ดัน you haven't มัว got แต่ไป a conclusion. เจริญเอาอยู่มันไม่ใช่ Still cultivate, อยู่ไทยในตัวปฏิบัติ still trying to attain ไทย things ในตัวสำรวมไปซึ่ง and it becomes cause of suffering.